Abu chi men hobawa? 15 ot. Kapalo do tosi. Enpa chando do 15 ge mena, ri chandol hisab 4. Thik ache? Leneka taete abu ayarpa class bu idi, okona abu chilike bu lekaya re abu sa ko, leneka ko, sa ko, boe ko, para ko etowa. Inate jo okona jo angka te bu meniya, okona do angka chite bu meniya, ina riya sabda re chilike bu oliya. Ina bu etona, eso jaruri giya. Inkan inkan padhaw ko hobana, je ape patuwa man ko alo cha bu mukunyo. Thik ache? Saben ren mit ge na ge do ka namo, ina mente mise mise do en okona jo bu kaje tene ina ko ge bu oliya. Thik ache? En lekate tising do bu chirgeliya, idi dudi tariyer. Thik ache? Idi dudi tariyer ko meniya jo Hindi lekate chirgel tad giya bu, ekam, ekain, dain, saikara, hajar men lekana chine ko meniya. Dashmalav pranali ko meniya chi sankhya pranali ko meniya? Acha, jana ko menke, jetana ko menke. Ina do mit tursa namo mendo abue lekate etom tiya. Thik ache, tising abue lekate bu chana bakana. Tising eso bugen miye kaboy ko baye kada, inga towa dom bagetada gande kotorem sabakana. Inga towa dom bagetada gawin towarem medakada mentiya, Baha porob riya. Thik ache? Inga towa dom bagetada gawin towarem medakada. Muli koto dom bagetada gande kotorem sabakana. Ama basa dom bagetada ita ko basa ambodekada. Ina ge tana tising do ita ko ate tising apan ayar bu sinya kana. Jonomayate okona bu jaga riya, okona bu sudunge tana, okona bu chal cholon re, rista kore, che hagia gusti kore jagar bu jagar tana man jagar, ina do bu chana bakada, ina do bu bage kada. Ita atiya jalekan jagar ge bu abu bu jagar tana. Thik ache, kaji ler do inka jalekan age menoa, mendo inao miyad basa tana aku alekate eso bugene. Chilke abue jo basa ko jagare ita ako eso kate giya basa neleka. Endo jagare neleka jagar wa, mendo akua o basa thik giya abue, mendo abue te ita ni jodim jagariya, endo en oge jagar wa. Thik ache? Endo enka jagar o bar kisum jagar mendo jab tak bute, inde jo kursi nama kaben namiya, endo okona sahi tena okona galat tena ka chirgelua. Nina ge, inga towa dom bagetada gawin towarem medakada. Thik ache, tising bute bageta ete, muli koto dom bagetada gandi toware, ar gandi kotorem sabakana. Thik ache? Am do muli kotore saben te gandi koto jodi bem sabakanoa, endo chikewam hucha ayanda ben iu. Muli koto do aben iminanja ka huchao. Thik ache, ina ge. En lekate, idi dudi tariyer bu etona, do saben ko chirgelo ka taki abue jo ganit, abue jo sa boe ko hisab kitab re, jo juri kete, sa kete, ina ko boe kete, chilke bu boe inda aya, chilke bu sa aya, chilke bu juri, chilke bu iya, ina ko eton te subu jur. Thik ache, ina ko eton lagete, idi dudi tariyer, ina te leneka eto esu jaruri giya. Idi dudi tariyer. Tariyer ko leya. Thik ache, nina sankhya pranali ko meniya. Jodi okoye jana ko kono oko taine, endo turant te bu dondo tabi, ondo bu kaji. Ondo okon ta ara bu jagar tana, okon ta bu class tana, enta re bu jagariya. Endo eso bugin ayar panja sesena. Thik ache? Jodi ita riya bu question ya, chi ita riya bu question chi kono ya bu, kono le bu kupuliye. Endo ita pate senoa. Abu okon abu hai, okon ta abu class tana enta ge bu jagar. Chimtem somoy taine, chimar jana ko jai, chilken kono ko jagar ko mena meni abu, endo imtem jalekan aga abu bu jagar daiye. Thik ache? Endo abu bu lelke ko taikena chi moya dayate chi, moya dayate nen 10 joka. Thik ache? Akoa jo rup mena, tanga tanga rup mena. Abu er do rup bodoloa. Thik ache? Akoa do inko ge rup bayua ondo ina tege akoa jan kaji ko baine. Chilke? Akoa re do mane sunni ayate, ina ek ayate, chimin joka, no joka. Neko e rup ge akoa mena, bad baki do jan bodol ko, bodol ko bano. Neko tege saben paiti hoba, chimin ek ayate, chinin sunni ayate, no joka. Thik ache, abu e do saben tinik joka. Thik ache, tinik joka abu e jo rup mena. Thik gecha? Tinik juka ria rup mena, mendo tinik juka ren rup ko esu bugite chirgel ko tia esu goroj geya. Jodi en rup ko aben kaben chirgel takoa, endo ende china hobana, aben 10 chilke oloa, 1 chandol chilke oloa, 400 chilke oloa, 200 chilke oloa, ninar aben ben taawa. Inage man, chi ende jo man. Thik gecha? Ende okon type ria man mena, ina jodi ben bodol keda endo abena gali dua. Thik gecha? Ne lekate ina mente first te idi dudi tarier bu eto lenua. Inate china bu etona bue, ipa, first do idi dudi tarier sangkhya chi sabd rup re bu eto lenua. Thik gecha? Okona jo daga rup re. Inpa bu etoya, hanpa angka pa bu seno ina. Thik. Endo bu oliya, hula kaji ke leka copy kore bu oliya, ina do sadaya chi hamesa lage tayu jorong jorong lagin. Ondo atang kore ge bu atang aka, ina do chikewa, musing bano musing gapa ter miyang ter ina chikena adena. Thik gecha? Ekam, dukam, tinik, chandol. Chandol. Taka. Dumang. Soloy. Sotoy. Demde. Nedem. Chipit. Chipit. Kono. Thik gecha, nina first abu bu eto leno te wa jo okona masang juka ko meneya. Thik gecha? Ina abu jab tak kabu etona endo ayar pasina hobana, abu lekha tan jokoe holo ko cho hobana. Chiming jor abu da ka demde, inpa jo masang juka mena inpa abu lekha tan bu re. Thik gecha, ako jare jeta rio kako eto ker bu, eto ker bu ko jahan kaji banua. Mendo aling hamesa ling kaji chi abu ere mendo engkana kabu puche. Jab aben basic chij chi primary chij ri aben puchaya, endo advance ben rakab ena te esu pure holo ko cho hoban. Thik gecha, tising esu pure tising marang marang degree ko iya to padhao kan ko, enko china basic chij ge ko bage kada. Jodi en chij age ko bage keda cha pure sapa sapa jahana rio research rio chi jahana rio bugite lel dayua. Ondo okona jo guru ko kaji tente, okona jo jata re ben iye taye, chirgel tate, ina turant ben sala daye. Thik gecha? Ina mente bute ge, nina koge abu e bute. Thik gecha? Nina te jodi ondo kono ben idiya, ekam chilke te huju jene, dul chilke te huju jene ben meniya. And then dostur page ote hasa jang jo page ben iduwa. Thik gecha? Ne lekate, musing jang jo lekate, lipi chilke te tiyar lena, tude ria man china tana, nina do esu dau pe class kada. Aling uling class kada janen tikin okin class le. Thik gecha, en lekate chilke ekam, dukam, tinik, chandol, daka, dumang, soloy, sotoy, demde, medem, chipit, kono. Ne lekate. Nina abu padhao rup re do en leka ge kajiwa. Chi ekam, dukam, tinik, chandol, daka, dumang, soloy, sotoy, demde, medem, chipit, kono. Thik gecha? En lekate. Ena to ondo kajiwa, kaji tene nina miye, en leka iye jena chilke chi abu, chilke bu mener bugine. Tureng lekate rio, chi kaboy lekate rio, kaji deiwa. Thik gecha? Ina ten. Ondo kajiwa, jab bhi aben ben lekaya, nina to aben ben niming tok ben eto kena. Thik gecha? Ina to ondo ge chilke abu, jana poisa ko hisabi abu bugite, endo chilke, hajar, 10,000, en leka gecha? Chandol, 10 chandol, daka, 10 daka, dumang, 10 dumang. Okon taete? Tinik taete. Ekam, dukam, tinik. Thik gecha? Mane tinik juka mise ge kaji inpa do na, chandol, 10 chandol, daka, 10 daka, dumang, 10 dumang, soloy, 10 soloy, sotoy, 10 sotoy, demde, 10 demde, chipit, are medem, 10 medem, chipit, 10 chipit, kono, 10 kono. Ne lekate lekawa. Thik cha? Ne lekate. Ina che mitam sangkya re bu leliya, che mitam bu chirgaliya. Nina do sabd re. Sabd re do okona jo angka te ka ol dayua, sabd te do ben ol dayu, mendo sabd te inkan inkan ta ko mena, che inkan inkan ta ko mena, sabd te do ben kaji dayu, mendo angka te ol tan re jokoe iye ge hubana. Thik cha? Endo ina ko chirgel tiya. Endo nina chilke dureng lekate bu iya. Ekam dukam tini ki chandol dakadumang solo e sotoy. Dem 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 chipi de kono lene ka are iye ka bo, nina do china lene ka tunduya. Dem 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 chipi de kono lene ka tundu. Sari dem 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 chipi de kono lene ka tundu. Ekam dukam tini ki chandol dakadumang solo e sotoy. Dem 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 chipi de kono, chipi de kono. Sari dem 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 chipi de kono, chipi de kono. Ne lekao. Aben jodi porob punai lekate ben idiya do ja lekate ro aben ben idi daiye. Jodi aling bagara no teling iya ben mena do en lekao aben ben idi daiye. Thik cha? Mendo class re mondo re do jokoe riye sur, piye sur, en lekate ge eto kano. Mendo apan tari bu kosis ya. Ondo musim bu padhaw ko endo en leka. Mendo chilke re hon ko rasawa ina ben kaji tiya, ar name tiya dorkara. Thik cha? Baha porob season re jodi bolo ina do baha porob lekate aben ben idi dewa chi. Ekam dukam tini ki chandol dakadumang solo e sotoy. Dem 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 chipi de kono, dem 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 chipi de kono. Ne lekate iduwa. Thik cha? Ina aben baha porob, jodi mage porob season re mena abena, ina asara re mena abena do en leka aben ina dureng tiya dorkara, dureng rup re notor tiya dorkara. Ende china obawa chi aben jo okon ko ben eto ko tana inku anjan oko etoya bando iyad tan re esu iye no ge adawa. Thik cha, ne leka do bu eto keda nina chilke, nina sabd te bu ol keda. Mendo na do sabd te bu ol ke re do ekam angka ko chilke, okona te okona joka, dukam angka ko chilke, okona te okona joka, tinik angka ko okona, okona te okona joka, ondo chilke olowa nina re do. Ina eton te esu goroj giya. Thik cha, endo ja leka aben ben ola ka te ina aben jodi bugi sadai age kaji ke ta aben ben kaji daiye, ondo sa daiye ben boy daiye. Thik cha, kaji riya kaji te aben chitan latar ka ol ke te chilke 10 chandol 200 re, 10 chandol 200 chimin 85. Ina jodi olo ne leka jiling jiling ge bu ol ta endo ina do kaji te obawa. Kage ni do 10 tana, ni do 200 tana, ni do 85 tana, ni do 5 tana. Enka do ben jaga riya mendo sabin guta riyo jaga re te esu gorojuwa. En pari do ke taina chimin 8 chandol 100 chimin 5, are 85. Thik cha? Ne lekate jodi nina re chimin 8 chandol 285 sa, 8 chandol 100 chi 585. Barabari chimin hubana. En lekate abu bu bait daiye. Thik cha? Jana ko nen chetan riya lekate jodi dikkat ko mena, sudung kore endo bu jaga re, jodi bugite mena chirgel mena. Ya to nen re ka chirgel otna bu menia, endo ayar padling badai giya. Thik cha, nen bich re jan kono ko mena, endo bu jaga riya. Thik cha? Che kage aling do ne leka ling adana, ne leka ling chirgel kada mente bu, ina bu jaga riya. Taki entare jahan to ta ko aben bich re apa tayu cha. Thik mar jaga riya bu. Ane mise kaji bende. Pala ruwa iben ane mise. Okona riya? Chetan riya? Nina? Dem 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 chi enta ete. ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱫᱟᱲᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱰᱮᱢ ᱰᱮ, ᱢᱮᱰᱮᱢ, ᱪᱤᱯᱤᱴ ᱠᱷᱚᱲᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱤᱴᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱨᱩᱢᱚ ᱛᱟᱱᱟ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱮᱱᱛᱟ ᱡᱚᱠᱟ, ᱨᱩᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱠᱟ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱯᱮᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱛᱨᱚᱝ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱞᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ, ᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ? ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱩᱨᱩ᱾ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱮᱱᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱡ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱟᱯᱟᱱᱟ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱛᱮ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱡᱩᱢᱯᱟ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱛᱮᱢ ᱡᱚ ᱤᱱᱛᱮᱢ ᱜᱮ ᱪᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱠᱚᱯᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱡᱩᱢᱯᱟ ᱛᱟᱭ ᱛᱮᱵᱚ ᱮᱛᱚ ᱠᱮ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱵᱟᱭᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱭᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱛᱮᱢ ᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱯᱤ ᱨᱮ ᱵᱮᱱ ᱚᱞᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱱᱛᱮᱢ ᱟᱵᱮᱱ ᱮᱠᱡᱟᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱮᱱ ᱚᱞᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱫᱟᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱮᱱ ᱚᱞ ᱠᱚᱛᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱫᱟᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱞᱤᱝ ᱛᱟᱨᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱢᱤᱥᱮ ᱡᱟᱜᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱯᱮᱥᱟᱱᱚᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱡᱩᱢᱯᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱵ, ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱡᱩᱢᱯᱟ ᱨᱮ ᱦᱩᱰᱤᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱞ ᱮᱱᱛᱮᱢ ᱵᱩᱜᱤᱛᱮ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱛᱟ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱚᱞ ᱨᱩᱯ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱭᱚ ᱡᱮᱱᱮ ᱚᱞ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱟᱞᱤᱝ ᱯᱟᱭ ᱛᱮᱭᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱭ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱚᱞ ᱯᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱞᱤᱝ ᱛᱩᱨᱟᱱ ᱛᱩᱨᱟᱱ ᱟᱸᱡᱟ ᱟᱸᱡᱟ ᱨᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱤᱝ ᱠᱚᱯᱤ ᱠᱚᱨᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱞᱤᱝ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱫᱟᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱞᱟᱜᱮ ᱫᱚ, ᱟᱭᱟᱜ ᱞᱟᱜᱮ ᱨᱩᱯ ᱫᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱳᱞ ᱜᱮᱵᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱤᱱᱟ ᱠᱚᱵᱚ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱᱮᱭᱟ, ᱟᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱤᱱᱟ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱡᱩᱢᱯᱟ ᱨᱮᱵᱚ ᱞᱮᱞᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱞᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱪᱟ ᱵᱚ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚ? ᱞᱮᱞᱟᱠᱟᱫᱟ ᱵᱚ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱡᱩᱢᱯᱟ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱟᱵᱩ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱵᱮᱱ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱠᱮᱛᱮ ᱤᱢᱤᱱ ᱟᱞᱚ ᱵᱮᱱ ᱮᱛᱚᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱵᱟᱜᱮ ᱵᱮᱱ᱾ ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱮᱛᱚᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱠᱮᱛᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱟᱜᱮ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭ ᱵᱮᱱ, ᱵᱟᱰᱮᱱ ᱵᱮᱱ, ᱪᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱵᱟᱰᱮᱱ ᱨᱮᱭᱚ, ᱪᱤᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱞᱤᱧ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱤ ᱵᱮᱱ᱾ ᱮᱱ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱚ ᱪᱟᱠᱟᱴᱚᱜ᱾ ᱟᱭᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱪᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱪᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱪᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱪᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱮᱥᱩ ᱵᱮᱱᱜᱟ ᱵᱮᱱᱜᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱮᱛᱚ ᱞᱮᱵᱮᱱ, ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱮᱛᱚ ᱞᱮᱵᱮᱱ, ᱠᱟᱜᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱮᱣᱱᱟᱜᱚᱨᱤ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱟ᱾ ᱠᱟᱜᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱨᱳᱢᱟᱱ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? M᱾ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱮᱛᱚᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱱᱤᱯᱟ ᱟᱞᱚ ᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱪᱷᱟ? ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱵᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱪᱟ? ᱦᱮᱸ ᱜᱩᱨᱩ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱚ ᱮᱛᱚᱱᱟ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱥᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱞᱚ ᱠᱚᱪᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱡᱚᱠᱚᱡ ᱡᱚᱠᱚᱡ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱮᱱ ᱮᱛᱚ ᱛᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱥᱤᱥᱤ ᱵᱮᱱ ᱪᱤ ᱱᱮᱱᱯᱟ ᱛᱮ ᱮᱛᱚᱱ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱠᱚᱱᱟ ᱟᱫᱚ ᱵᱚ ᱟᱛᱚᱢ ᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱠᱟᱜᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱠᱟᱣᱟᱱ ᱨᱮᱵᱚ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱠᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱮᱠᱟᱢ᱾ ᱮᱠᱟᱢ ᱟᱝ ᱠᱟ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱥᱟᱵᱫᱮ ᱛᱮ ᱤᱱᱟᱛᱮ ᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚ ᱞᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱠᱟᱢ ᱟᱝ ᱠᱟ ᱠᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱟᱝᱠᱟ, ᱟᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱮ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱮ ᱵᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱟ? ᱟᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱮ ᱨᱮ ᱢᱚᱭᱚ ᱨᱤᱭᱮ ᱯᱤᱭᱮ ᱤᱱᱠᱩ ᱵᱚ ᱟᱝᱠᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱫᱟᱜᱟ ᱢᱮᱱᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ? ᱱᱮᱠᱩ ᱵᱚ ᱫᱟᱜᱟ ᱛᱟᱫ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱮᱛᱱᱟ ᱵᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱵᱚ ᱫᱟᱜᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱫᱟᱜᱟ, ᱫᱟᱜᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱢ ᱟᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱞᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱠᱮ? ᱢᱚᱭᱚ ᱰᱟᱭᱟᱛᱮ, ᱢᱚᱭᱚ ᱰᱟᱭᱟᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ? ᱨᱤᱭᱮ, ᱯᱤᱭᱮ, ᱯᱩᱱ, ᱢᱚᱰ, ᱛᱩᱨ, ᱤᱭᱮ, ᱨᱮᱞ, ᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱚ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱮᱠᱟᱢ ᱟᱝᱠᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱫᱩᱠᱟᱢ ᱟᱝᱠᱟ᱾ ᱫᱩᱠᱟᱢ ᱟᱝᱠᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱚ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱫᱩᱠᱟᱢ ᱟᱝᱠᱟ ᱠᱚ᱾ ᱜᱮᱞ, ᱦᱤᱥᱤ, ᱫᱚᱥᱤ, ᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱤ, ᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱤ ᱜᱮᱞ, ᱯᱮ ᱦᱤᱥᱤ, 30, 480, 10. Neko bu meta ko dukam angka ko, niming jukam. Thik gea? Tinik angka ko inka ge, tinik angka ko inka ge mena ko ayar pa. Tinik angka ko mena ko chilke 100 chi 500 mene rio ge jan galit do banua. Ni 100 kabu kajiye he, abu neleka kabu kajiye. Abu do bu kajiye chilke 100. Nina do galat, nina do sai. Nelo tan gesa, abu aling paite 100 menoa, mendo abu 100 ge bu iyeya. Thik gesa, chilke ti sebe kana bu, ayar teling kajiye tene, inkare jan galit ka bane. Jodi kaling kajiye, ape 100 ge pe etoa. Thik gesa, abu do 100 bu kajiye, 100. 100, 200, 400, en leka bu kajiye, abu do 100. En leka tena do 100, 100, 200. Thik gesa? 200, tirche no ge, 400, 500, 600, 700, 700, 800, 900. Inate 800, 900. Ne leka. Thik gesa? Mendo 100, nenta abu diane, bad baki do sabina enka ge ko bodoloa. Thik gesa? Nenta re joko ayar pa bu badaun ayar no te nita bu jaga ria. Mendo nenta re chirgele ti ape man ko eso goroja. Thik gesa? Tising aben mi chandol ben menia, endo chilke mia chi moyot ge oli ben. Jodi 10 chandol ben menia, endo 10 ge oli ben. Thik gesa? Jodi nia chi men chilke bu menia, 100 ondo 200. Thik gesa? 100 ondo 200, akine astan rege kin oloa nai. Akine astan rege, jab tinik angka nen, aya astan rege chilke bu menia 1 daka, 1 daka 10 chandol, 1 daka 10 chandol 200. Thik gesa? 1 daka 200, ar 1 daka 10 chandol 200 isi rie. Thik gesa? Aya jaga re aya leka huju jene. Tinik angka re 200 ondo 100 akin kin tayu giya nae. Diyan bu juga hoya. Thik gesa? 100 ondo 200 akine jaga re akin kin tayu giya ondo nen rup rege taina. Akin okon tene kin tinik angka akin. Mendo jab ne lekate ayar pare hujue, chilke rup re hujue, moyot lekate hujue. Jab nen rie, are nen chikani, 200, nen 200 jab chandol pa hujue, endo chikete senoa aya rup, rie te bodolena. Thik gesa? Jab 200 hajar kajewa, 200, 200 hajar, 200 chandol kajewa, tape nanga 200 do oloa. Bando eso saning re nanga kajewa. Thik gesa? Nina bu chirgel ta rup, nina koge bodolo. Thik gesa? Nentar bu chirgel tan gesa? 100 tinik angka re aya leka tege mini. Jodi nai nipate hujue, endo chike moyot rup re hujue. 200 yo inka ge jab anpare hujue, endo aya rup chilke hujue, ne lekate hujue. Jab 200, jab 200, chilke 200 jab hujue, endo chilke nipa jodi ni ita apate senoa, endo isi rup tiyo hujue, ondo chilke rie rup tiyo hujue. Nina koge aya rup do. Chilke jana nitar ekam jana, dukam jana, tinik jaga. Nentar inka ge mane 500, are moyot, inate 10, thik gesa? Are moyot, inate iya. Are moyot, moyot, inate 10, inate chikani 100. Ne lekate rup bodol jana. Thik gesa? Nei jodi ondo ayar pa senoa endo chilke rup re senoa, nei chikena dona tinik, are tinik tene. Jodi chandol pa senoa endo moyot lekate ge hujue. Niming akoa rup ko bodolen. Jodi jab 100,000 hujue, 100 karor hujue, mi chando, mane 100 karor, 100 sotoe tam hujue, ende nang aya 100 ge olitiya. 10 chando le do 10 ge olitiya, mi chando le do mi ge olitiya, riye chando le do riye ge olitiya. 200 do 200 ge olitiya, 400 do 400 olitiya. Endo, na do chilke nentar piye ko. Thik? Aya, 400, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Thik ache, nina bu chirke liya. Jab mi chando le, mane 1300 bu oliya, chi mi chando le 400 bu oliya do, endo ne lekate tayu. Thik ache? Jodi nenpare astan re aya ko bang kue, endo ne lekate olitiya. Jodi aben guna ko boy ko ben bai tene, sa ko ben bai tene, jodi nentare chilke, mi chando le 280 chimin puno tana. Endo nentare piye chilke tana, atomo tana, nentare ikin chine lagao. Nika ben saer. Thik ache? Jodi nentare chilke jena nentare te piye leka ga aya rup hujure. Thik ache? Nen piye ge nentare bo olle tai kena chi, piye ge, jodi ni iye otan do dosi iye otana, tukam otana do, nen piye ge chana do, tini ko otan do chilke otana, ne leka otana. Ni ge jodi nelpa te huju endo chilke piye rup re huju. Jab nentare, jodi jayo bang kue nenpare nilka ge ben oliya, endo someng aya rup do ne leka. 400 yo inka ge. Chilke? 10 chando le, 10 chando le 400. Thik ache, 10 chando le 400 ge ole ben, nina chilke shabd te ole ben ling menia. Do ne leka 10 chando le 400 ben ol daiye. Thik ache, chike chi nentar tin bar leka otana. Mane tinik tene, tinik ten kicha tin bar. En leka oling etopiya. First te, nentar bu sumjao iden, sumjao iden te, ogoroj tana. Thik ache? En lekate. Inpa do piye o are puno en lekate senoa. Pun, dukam jan re do barsi jene, ondo tinik jan re do chilke jena, ne leka jena. Jab ni ondo ga ayarpa, mi chando le iyo, pun chando le iyewa, endo pun ge olitiya. Aling kaji bu sumjao tana, en leka ge neko iye o rupu bodol lena. Aling jagar bu sumjao tan gicha? Okoy eka bu sumjao tan endo bu kuli hureya. Taki okon lagin aben ben huju kene samat eka bu senoa. Thik ache amar. Kaji bu. Hello. Iya guru, aling imin bani te kaling sab dai de. Kaben sab dai de? Iya. Endo misitram kaji buru deling sab dai le kaling chirgale ten. Nare kabu sumjao jena. Thik ache, nentar bu mene tai kena chilke, mi chando le chilke, 200, mi chando le, mane ek, jab dukamoa, endo chilke, 10 rup re hubana. Neleka ge akuar chilke, ekai do ek ko mitaye, jodi ni ge jodi dukamoa, endo chilke tana ko, 10 tana ko, ni ge jodi saikara tana, do 100 tana. Neleka to ban tan gicha akua lekate. Mendo abu er do rup mina, 10 do 10 guta te mina, 100 do 100 guta te mina. Nelekate mina. Akua do chilke. Nentar bari zero keda ko, ende nanga 100 keda ko. Nentar mi zero keda, ende nanga 10 bai keda. Nentar do ek. Thik ache, abu do 10 bu mene tana, 10 mene tan do guta guta 10. Jodi nentare nelekate ben ol keda, nina do chike jena, moya nina te dul jene. Nina do 10 do ka huba do yuwa. Thik ache? Mendo inao kaji bu eto kano tiya dorkara. Chilke chi online class ko hubana, online class re do jodi okoy okoy yare support ka support ya chilke 10. Thik ache, ka support endo neleka bu ol daiye. Thik ache? Neleka bu ol daiye. Mendo abu e jo guru gurmi ko lo jagar keno tengka bu oliya. Gurmi aling do guta guta 10 ka ol tana, aling do moya nate zero ke tege, mar en leka tege na aling ol tana number ko do, en leka ge maling pe mente jagar sapa tiya. Bando katao tani jodi ae tare siya mina, kage guta guta ge 10 oloa, aben do neleka ben ola kada mente number e katao chaba bena. ᱤᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱤᱱᱟ online ᱨᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱫᱤ ᱠᱚᱯᱤ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱟᱝᱠᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱᱮ ᱥᱟᱫᱟᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱭ ᱜᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱤᱢᱤᱱ ᱡᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱡᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱢᱚᱭᱚ ᱫᱩᱠᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱤᱠᱩ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱠᱩ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱛᱮ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱢᱚᱭᱚ ᱮᱠᱟᱢᱟᱝᱠᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱠᱩ ᱫᱩᱠᱟᱢᱟᱝᱠᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱠᱩ ᱛᱤᱱᱤᱠᱟᱝᱠᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱤᱯᱟ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱩᱵᱟᱣᱟ, 10 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱩᱵᱟᱣᱟ, ᱰᱟᱠᱟ ᱩᱵᱟᱣᱟ, ᱴᱷᱤᱠ? ᱢᱟᱱᱮ 10 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱡᱚᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱚᱞ ᱞᱮ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱵᱚ ᱚᱞ ᱞᱮ, ᱮᱸᱰᱮ ᱟᱛᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱤᱱᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱪᱤᱞᱠᱮ? ᱢᱚᱭᱚᱴ, ᱤᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱨᱤᱭᱮ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱠᱮ᱾ ᱢᱤ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ, ᱨᱤᱭᱮ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱨᱤ ᱜᱚᱞᱤ, ᱯᱤᱭᱮ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱤᱱᱟᱛᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱠᱮᱰᱟ ᱵᱚ 10 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱢᱟᱱᱮ 10,000᱾ 10 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ, ᱱᱤᱱᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ 10 ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱚᱞ ᱠᱮᱛᱮ 10 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱤᱥᱤ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ 20,000᱾ ᱯᱤᱭᱮ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ 20,000᱾ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱭᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱚᱛᱟᱱᱟ ᱨᱩᱯ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚ ᱚᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱟᱵᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱠᱮᱰᱟ ᱵᱚ 1 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ, ᱢᱟᱱᱮ 1000 ᱫᱚ 1 ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱤ, ᱢᱤ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱤ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱮᱰᱟ, ᱢᱚᱭᱚᱴ ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱤ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱨᱮ, ᱫᱚ ᱨᱤ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱨᱤᱭᱮ ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱤ, ᱤᱱᱟᱛᱮ 10,000 ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱟᱱ ᱫᱚ 10 ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱤ, 2000 ᱵᱚ ᱟᱨ 20,000 ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱟᱱ ᱫᱚ 20 ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱤ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱵᱟᱨᱤ ᱡᱤᱨᱳ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱵᱟᱨᱤ ᱡᱤᱨᱳ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱠᱟ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱤᱝ ᱪᱮ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱤᱝ ᱨᱮᱭᱚ, ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱞᱮᱠᱟᱣᱟ, ᱮᱠᱟᱢ, ᱫᱩᱠᱟᱢ, ᱚᱸᱰᱚ ᱛᱤᱱᱤᱠ, ᱚᱸᱰᱚ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱚᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟ? ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩ ᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱵᱚ ᱢᱮᱱ? ᱯᱤᱭᱮ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱱᱤᱱᱟ ᱯᱤᱭᱮ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱠᱟᱢ, ᱫᱩᱠᱟᱢ, ᱛᱤᱱᱤᱠ, ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ 3000 ᱵᱚ ᱛᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟ? ᱤᱱᱟ ᱡᱚᱫᱤ 30,000 ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ? ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱮᱠᱟᱢ, ᱫᱩᱠᱟᱢ, ᱛᱤᱱᱤᱠ, ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ, 10 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱚᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟ 30,000? ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱟᱵ ᱵᱤ ᱨᱤᱭᱮ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱡᱤᱨᱳ ᱛᱟᱭᱱᱮ, ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱡᱤᱨᱳ ᱛᱟᱭᱱᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱤᱱᱤ ᱢᱤᱥᱮ ᱜᱮ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱵᱮᱱ᱾ ᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱢᱤᱝ ᱜᱮ ᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱱᱛᱟᱭᱟ ᱛᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱢᱤᱝ ᱡᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮᱰᱟ ᱵᱚ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱠᱩ ᱮ ᱨᱩᱯ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ? ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱛᱤᱱᱤᱠ ᱟᱝᱠᱟ ᱨᱮ? ᱡᱚ ᱛᱤᱱᱤᱠ ᱟᱝᱠᱟ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱠᱮ? 1100᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ 100 ᱪᱮ 100 ᱪᱤᱞᱠᱮ? ᱤᱥᱤ ᱯᱩᱱ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱡᱮᱱᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ᱾ ᱢᱚᱴ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱨᱤᱭᱮ ᱥᱟᱣ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚᱥᱤ ᱯᱩᱱ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱛᱤᱱᱤᱠ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱚᱵᱟᱡᱟᱱ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱡᱚᱫᱤ ᱱᱤ ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱟᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱦᱚᱛᱟᱱᱟ? ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱵᱟᱭᱩᱣᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱦᱤᱥᱤ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱵᱟᱭᱩᱣᱟ᱾ ᱡᱟᱵ 200,000 ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱨᱤᱭᱮ ᱥᱚ, 200,000 ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ, ᱨᱤᱭᱮ ᱥᱚ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱨᱤᱭᱮ ᱥᱚ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱚᱞᱮ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱤᱠ ᱵᱟᱨ ᱵᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ, ᱨᱤᱭᱮ ᱥᱚ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱛᱤᱱᱤᱠ, ᱛᱤᱱ ᱵᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ ᱱᱮᱭ᱾ ᱪᱤᱞᱠᱮ? ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱵᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱪᱮ ᱨᱤᱭᱮ ᱥᱚ ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱮᱠᱟᱢ, ᱫᱩᱠᱟᱢ, ᱛᱤᱱᱤᱠ, ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ, 10 ᱪᱟᱸᱰᱚᱞ ᱰᱟᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱡᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱤᱭᱮ ᱥᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ 200,000, 200,000 ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱵᱚᱞᱮᱭᱟ? ᱮᱥᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱜᱮ ᱪᱟ, ᱱᱤᱢᱤᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ 200,000 ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱵᱚᱞᱮᱭᱟ? ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ 200,000᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ, ᱱᱤᱱᱟ 200,000 ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱞ ᱫᱟᱭᱚ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱝᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱟᱭᱫ ᱠᱟ ᱚᱞᱚᱜᱼᱟ ᱛᱩᱨᱟᱝ᱾ ᱞᱟ ᱚ ᱜᱮ ᱪᱟ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱚᱞᱮᱭᱟ 200,000᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱪᱤᱞᱠᱮ? ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱚᱞᱮᱭᱟ ᱛᱩᱨᱟᱝ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ, 200,000᱾ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱚᱞᱮᱭᱟ ᱛᱩᱨᱟᱝ᱾ ᱟᱵᱚ 10,000, 10,000 ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱟ ᱵᱚ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ, 10,000 ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱟ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱮᱨᱮ ᱱᱟ ᱡᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱟᱭᱫ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ 10,000, 10,000 ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ 200,000 ᱫᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟ? ᱴᱷᱤᱠ ᱪᱷᱟ, ᱠᱩᱪ ᱠᱩᱪ ᱤᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱪᱮ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱦᱚᱛᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱ ᱵᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱛᱟᱱᱟ ᱱᱤᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱤᱠ ᱟᱝᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱟ, ᱛᱤᱱ ᱵᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱟ ᱱᱤᱭᱚ, ᱱᱤ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱫᱩᱠᱟᱢ ᱟᱝᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ, ᱫᱩ ᱵᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱛᱟᱱᱟ᱾ Tinik angka ko, nenta re bu lele tana ge che tinik angka ni tinik tene. Nenta re ni tinik tene. Endo 100 hisi, chimin 100 hisi, 100 hisi 4. Thik ge? Ekam, dukam, tinik. O mise ge leka otana. Thik ge? Leka, mise ge leka otana. Endo nei do chilke bu le toba, ende nanga 200 chandal hobawa. 200 chandal hobawa, chilke bu le toba. Chilke bu le jagar ya bu? Ekam dukam ya bu? Acha, chalo, emen jiling ria kabu sumjana. Thik ache, nipar ria bahut muskil te hujue. Abu chimen 10 chandal da, emen juka ria, nipar juka ria, en leka ge sayad olo leka ling adaya tana. Kaling eto bugi te turang aling mare enta ria ko. Endo nenta ria ko rup bodol ko bu chirgelia. Thik ache, ayar te jokhon aben mena taikena, 100, inate 1 chandol, inate 10 chandol. Thik ache? Ne nen 100, inate 200. Akine asthan re kin oloa. Jab bhi tinik angka re 200 hobana, 200 ria asthan mena takin, akine tinik angka rege mena. Ole kada ge chabu? Tinik angka. Akine jab tinik angka ben likaya, ente akine asthan re hujue. Sabin ko bad baki do ko bodoloa. Chilke? Mane 1 chandol 400. Ni chilke jana? 400 jana. Thik ache, ayar te bu le taikena ne leka, first bu le taikena ne leka. Ondo 400 tala re jodi hoba jana, endo piye ge aya rup bodol jana. Isi riye bu ol daiye. Chilke jana 100 hujue, endo aya rup do ne leka mena. Nen jaga re jodi ondo 200 hoba jana, to aya rup do ne leka. Na do bu chirgel ke, gicha? Na bu chirgel keda turang? Chirgel. 200 chandol inka ge ol kaling aling. Jodi 1 chandol 500 hobawa, endo aya rup ne leka hobana. Jodi inka ge oloa, jab ben saya, endo chilke 1 chandol, ayar te bu le taikena 1 chandol 400. Thik ache, 1 chandol 400, endo nipa chike jera ben, aben 0 ol taiben. Thik ache, aben 0 ol taiben. 0 bando nintare ipil chin ol taiben. 0 kaben ol. Thik ache, ipil chin ol taiben. Intare chilke abu, 1 chandol ondo ge, 1 chandol 100 chike keda bu, isi moyo keda bu. Thik ache, endo nina bu sa keda chilke, moyo do moyo aya sthan re. Ondo niyo inka ge isi chilke, isi do isi ge menai. Ondo nina 100, ondo 100 mena yate 400 mena. Endo chike jana 500 hobaina, yate ek ek riye chandol hoba jana. Leleka sawa, rupu bodoloa. Thik ache? Nentare abu kabu ol daiye. Chi, nentare ipil chin ol kite nentare nekate kabu ol daiye. Ka sajawa. Ondo ka inka ka oloa. Thik ache? Jab bhi shabd riya niming ge ben oliya, aben sumeng, nimin 400, mane 1 chandol 400 ge ben oliya, endo aben neleka ben ol daiye. Jodi ondo ge ben saya, endo nitare ipil chin lagawa. Ina riya niyam ling kaji te chanape. Jodi nata ako bang kan. Thik ache, emtem kabu ring ringaya chanape bu etoya. Thik. Chirgel yan ge turang, nelekate abu e padao. Ninta juka rege, inate ondo ge chilke te bu likaya ina ayar par ondo ge class mena chiming lagen, inte bu iyaya. Thik ache, enkate abu eton tiya primary chi basic chij esu durkar eto. Ayar pa do sadai agiya, anja aben sumjawa. Jai jodi kuli bina, aben ben meniya chi abu bu kaji chi muti chitire, aben padao itene hon ben miti chi kage, abu ho haya muarang chitir to muti chitiriya orto mena, muti chitire bunga ko mena, ondo homo lekate ben lele rio muti en kunja kunja re en chiti ko ge ko sarub kana, muti kunja kunja re en bunga ko ge ko sarub kana, mente ben mitaiye, endo chilike ben udubeye. Turang. Ondo mutin angka angka chitiren ko, enku, ende orto mena mente ben miti, chilike ben udubeye. Nina ko eto esu jaruri giya. Thik ache, kaben etoya, endo abena hana jodi patuwe ka namiya, endo china aya eton te ya rasa taine tai. Ae, Eta musing ja kuli ure, ayo ka kaji, alia master ka kaji le taikena. Nelekan ako hobana. Thik ache, ena mente basic chij enate primary chij eso bugite anjate bo etom te eso dorkar. Thik ache? En lekate urum ko bo. Enate ondo ge, nenta re jodi kabo somjao jena, jodi tara ko, endo iya to kono de iye bo na ko, jai ko jodi kono mena endo bo kono de iye, olo re aling okon leka. Thik mar, jaga re abu.